Nunca imaginé que la traición tuviera un sonido. Pero aquella noche lo escuché. Era el silencio. Cuando Carla me dijo que solo estaba agotada, la creí. No porque fuera ingenuo, sino porque quería seguir creyendo en nosotros. Después de 10 años compartiendo techo, risas y cansancio, uno aprende a justificarlo todo. El trabajo, los niños, la rutina. Todo encajaba, o eso quería pensar, pero algo empezó a desajustarse, casi imperceptible al principio. Dejó de abrazarme al llegar a casa. Se refugiaba en el baño con el agua corriendo demasiado tiempo. Y las noches, antes cálidas y cómplices, se llenaron de un silencio que cortaba el aire. Solo está cansada, me repetía, como un mantra contra el miedo. Pero dentro de mí, algo murmuraba lo contrario. Era una sensación extraña, física, como si mi cuerpo detectara un peligro que mi mente se negaba a nombrar. Las señales estaban ahí, brillando frente a mis ojos, pero yo las escondía bajo excusas. Sus salidas con las compañeras se multiplicaban, el gimnasio se volvió su segundo hogar. ¿Y el teléfono? Ese teléfono se transformó en su sombra. Antes lo dejaba olvidado en cualquier rincón. Ahora lo llevaba como si fuera una parte de su piel. Una noche, mientras el vapor de la ducha llenaba el baño, vibró sobre la mesa. Un mensaje corto, sin nombre. Te espero donde siempre. El corazón me golpeó tan fuerte que tuve que apoyarme en la pared. No abrí el mensaje. Me temblaban los dedos, no de miedo, sino de una furia contenida que me abrazaba el pecho. Mirarlo sería confirmar lo que temía, y destruir lo poco que aún sostenía mi mundo. Aquella noche la contemplé dormir. Su respiración tranquila me resultó insoportable. ¿Cómo podía descansar tan en paz mientras yo me desmoronaba? Caminé por la casa en penumbra. Las fotografías del pasillo eran espejos rotos de una vida que ya no existía. Nosotros riendo en la playa, abrazados, felices. Me dolió entender que esas sonrisas ya solo vivían en papel. Me prometí no perder la cabeza, buscar respuestas antes de actuar. Pero la duda ya se había instalado como una espina en la carne. A la mañana siguiente, fingí normalidad. Preparé café, la escuché hablar del tiempo, del tráfico, de nada importante, y cuando me besó en la mejilla, sentí como algo se quebraba en mi interior. Ya no era amor, era un gesto automático, un ritual sin alma. Esa tarde la seguí, no por curiosidad, sino por supervivencia. Necesitaba saber la verdad, aunque me destrozara. La vi salir del trabajo, sonreírle al teléfono y conducir hacia las afueras de la ciudad. Allí, un pequeño hotel escondido entre árboles la esperaba. Mi corazón latía tan rápido que apenas podía pensar. Esperé. Minutos después, un hombre se acercó, alto, descuidado, con una seguridad que me hirió. Ella lo recibió con una sonrisa que ya no era mía. Entraron juntos. No tuve valor para seguirlos. Me quedé en el coche, inmóvil, mientras el mundo se derrumbaba frente a mis ojos. Todo encajaba. Su cansancio, su frialdad, su repentina distancia. No estaba agotada de la vida, estaba agotada de mí. Esa noche no cerré los ojos. La rabia hervía, pero lo que más dolía era la vergüenza. Vergüenza por no haberlo visto, por seguir creyendo sus mentiras y por, a pesar de todo, seguir amándola. Al amanecer, la vi de otra forma. Ya no era mi esposa, era una actriz representando un papel que conocía de memoria. Se movía por la cocina con naturalidad, mezclando su batido verde, hablándome como si nada hubiera pasado. Yo la observaba con una serenidad falsa, la serenidad del que ya ha aceptado que todo ha terminado. No dije nada. Fingí interés, asentí, sonreí, pero dentro de mí, el eco de lo que vi en aquel hotel retumbaba como una condena. Cada gesto suyo era una ofensa, cada palabra, una mentira más. Me pregunté si esa misma boca que decía, «te quiero», había susurrado su nombre entre las sábanas de otro. La imagen me revolvió el alma. Aún así, callé. Quería saber hasta dónde llegaría su farsa. Ese día en el trabajo fui un fantasma. Las imágenes se repetían sin descanso. Ella riendo, él abriendo la puerta, su complicidad. Era una tortura involuntaria, un castigo de mi propia mente. Esa misma noche, marqué el número de un viejo amigo, un excompañero de universidad que ahora trabajaba en seguridad privada. Necesito pruebas.
dije, y noté cómo mi voz se quebraba al pronunciarlo. Era la primera vez que aceptaba la verdad en voz alta. Mi matrimonio estaba muerto. Él no pidió explicaciones, solo me dio un contacto, un tipo discreto que podía instalar una cámara en mi coche, por si quería seguir el rastro, hasta el final. Esa tarde instalé la cámara, y con cada cable que conectaba, sentía que me arrancaba un pedazo de dignidad. Las manos me temblaban, no por el miedo a ser descubierto, sino por la vergüenza de convertirme en un espía dentro de mi propia casa. Cuando terminé, me quedé unos segundos quieto, observando el pequeño lente como si fuera una puerta al infierno. Los días siguientes se convirtieron en una coreografía de falsedades. Ella fingía agotamiento, yo fingía ternura. «Descansa, amor», le decía, con una sonrisa que ya no sentía, mientras por dentro ardía. Cada salida suya era una herida nueva, y cada vez que la veía amarrarse las zapatillas para salir a correr, yo sabía que la verdad no tardaría en aparecer. Cada noche, al volver del trabajo, revisaba las grabaciones con el corazón encogido. Durante varios días, no vi nada, solo rutina. Pero el viernes llegó la certeza. Su coche apareció desviándose de la ruta habitual. El destino, el mismo hotel. Minutos después, él, el tipo de la barba, la sonrisa segura, la arrogancia de quien se sabe vencedor. Vi cómo se acercaban, cómo se abrazaban. Ella reía. Reía con una naturalidad que ya no recordaba. Pausé el video. Su rostro tenía una luz distinta, una que no era culpa ni miedo. Era deseo. Y esa fue la puñalada más profunda. Aquella noche la esperé despierto. Cuando llegó, fingí dormir. La escuché dejar las llaves, desnudarse, entrar a la ducha. El sonido del agua me taladraba la cabeza. Cuando se metió en la cama, supe que ya no podía tocarla. Olía a perfume ajeno, a mentira recién cometida. Quise gritar, decirle que lo sabía todo, echarla de casa. Pero el cuerpo no me respondió. Solo apreté los puños, tan fuerte que las uñas me dejaron marcas. Esa rabia era un fuego sin salida. No era solo infidelidad. Era burla, desprecio, el colmo de mi ceguera. Esa madrugada lo comprendí. Había dejado de ser su marido para convertirme en el espectador de mi propio derrumbe. A la mañana siguiente, me miré al espejo y vi a un desconocido. Uno que ya no quería compasión ni piedad. El dolor, si se domina, puede volverse un arma. Y decidí usarla. Empecé mi propio teatro. El marido amable, atento, que no sospecha nada. Un personaje tan creíble que hasta ella comenzó a confiarse. Mientras tanto, cada sonrisa mía era una trampa cuidadosamente colocada. Revisé su móvil, su correo, sus horarios. Descubrí lo que nunca imaginé. No solo me engañaba, me usaba. Pagaba sus hoteles con mi dinero, cenas, regalos, escapadas. Yo financiaba mi propia humillación. La ironía me dolió, pero también me dio claridad. No iba a destruirlo todo en un arrebato. No. Esperaría el momento exacto, el golpe perfecto. Empecé a tratarla mejor que nunca. Si antes dudaba en elogiarla, ahora la colmaba de halagos. Le preparaba cenas, le hacía regalos, la escuchaba con atención. Quería verla confiar, relajar sus defensas. Y funcionó. Sus gestos se suavizaron, sus risas parecían más auténticas. A veces, incluso me tocaba el brazo al hablar, como antes. Creía que el teatro de su vida había vuelto a la normalidad. Y yo disfrutaba cada segundo de su falsa tranquilidad. Una noche, le propuse una escapada de fin de semana. «Podríamos reconectar», le dije, con la voz más serena que jamás había tenido. Su sonrisa fue perfecta, demasiado perfecta. Sabía que tenía planes con él, lo había leído en sus mensajes. Aún así, aceptó. Y horas después, la vi escribiéndole en secreto desde el baño. «No podré verte este sábado, lo siento». Tuve que contener la risa. Esa escena, ese pequeño acto de hipocresía, me dio poder. Por fin, el control era mío. Ya no era el hombre traicionado, sino el que observaba desde arriba, paciente, calculador. Comencé a reunirlo todo: fotos, videos, transacciones bancarias, mensajes. No buscaba venganza inmediata, sino justicia metódica. Fui a ver a un abogado. Le mostré las pruebas, cada una con la precisión de un cirujano.
Él las revisó sin inmutarse. Cuando terminó, dijo con calma: «Con esto, puede ganar cualquier proceso de divorcio. Pero si quiere un consejo, espere. No actúe todavía. Hágalo cuando más confíe en usted». Sus palabras se me quedaron grabadas. Cuando más confíe en ti. Y lo entendí. No se trataba de desenmascararla, sino de perfeccionar la ilusión, de hacerla creer que todo estaba bien. Así que seguí interpretando mi papel. Cenas románticas, mensajes cariñosos, promesas de volver a empezar. Y ella calló. Por primera vez en meses, volvió a sonreírme con ternura. Y aunque esa sonrisa era una mentira más, yo la recibí como lo que era, la prueba de que el plan funcionaba. Nunca pensé que la venganza pudiera tener forma de silencio. Pero esa noche, el silencio habló por mí. Cada gesto suyo era un intento torpe de calmar su culpa. Besos repentinos, caricias forzadas, palabras dulces que llegaban tarde. Yo las recibía con la misma sonrisa tranquila de quien sabe que todo eso juega a su favor. El otro seguía presente. Lo descubrí revisando su correo, una madrugada de insomnio. Entre los mensajes, uno de él: «No puedo seguir escondiéndome, necesito verte». Leí aquellas palabras y no pude evitar reír. El amante frustrado, creyéndose protagonista de un melodrama barato. Ella le respondía con frases suaves, promesas tibias, promesas que conocía de memoria, promesas que antes eran mías. Me hervía la sangre al leer su tono dulce, la complicidad en cada palabra. Era una dulzura que nunca había tenido conmigo. Y aún así, mientras más lo pensaba, más claro lo veía. No era amor lo que los unía. Era adicción. Una necesidad por lo prohibido. Una droga emocional para escapar de una vida que ella misma había ayudado a construir. Una noche, fingiendo curiosidad, le pregunté si era feliz. La pregunta la desarmó. «¿Por qué lo dices?», susurró, bajando la mirada. «No sé. Te noto cansada». Le devolví su propia excusa, palabra por palabra. Por un segundo, su rostro se contrajo. Creí ver miedo en sus ojos. No respondió. Solo se acercó y me abrazó. «Te quiero», dijo. Y sentí que esas dos palabras no eran amor, sino una pared levantada con prisa. Su cuerpo frío lo delataba. Aquella noche, mi plan terminó de tomar forma. Ya no habría gritos, ni llantos, ni discusiones inútiles. Ella no merecía mi furia, solo mi indiferencia más calculada. Comencé a mover los hilos en silencio. Separé mis cuentas, transferí fondos, guardé copias de todo. Dejé que siguiera creyendo que lo controlaba todo. Incluso le propuse celebrar nuestro aniversario con una cena elegante. Aceptó encantada, sin imaginar que esa sería la última noche que compartiríamos como matrimonio. Mientras la veía elegir el vestido frente al espejo, entendí algo. Ya no me dolía. Ni su engaño, ni su presencia. Lo más devastador no era perderla, sino descubrir que ya no la necesitaba. La amé. Pero dejé de hacerlo el mismo día que la vi entrar en aquel hotel. Desde entonces, lo único que quedaba era justicia. No venganza, justicia. La noche del aniversario llegó con una precisión casi poética. Reservé mesa en el restaurante donde solíamos reír, cuando aún quedaba algo que salvar. Ella llegó puntual, radiante, con ese vestido rojo que usaba en los días felices. Me besó con ternura ensayada. Yo correspondí con una sonrisa perfecta, tan falsa como la suya. Durante la cena, hablamos de recuerdos, de viajes, de un futuro que ya no existía. Ella parecía tranquila, convencida de que las cosas estaban volviendo a su sitio. Incluso tomó mi mano sobre la mesa y dijo: «Me alegra que estemos mejor». Me quedé observándola en silencio, saboreando la ironía. Si supiera lo poco que conoce al hombre que tiene enfrente, pensé. Cuando el camarero sirvió el vino, saqué un sobre del bolsillo interior de mi chaqueta. «Tengo algo para ti», dije con calma. Ella sonrió, ingenua, creyendo que era una sorpresa romántica. Lo abrió con delicadeza, y entonces lo vio. Las fotografías, las capturas de sus mensajes, los recibos de los hoteles pagados con mi tarjeta. El rostro se le descompuso, como si la sangre le abandonara el cuerpo. Intentó articular una palabra, pero la voz no salió. Levanté la copa, mirándola con una serenidad helada. «Feliz aniversario», susurré.
El silencio cayó entre nosotros como una sentencia. La tensión podía cortarse con un cuchillo. Las lágrimas comenzaron a resbalar por sus mejillas. Intentó tocar mi mano, pero la aparté sin titubeos. «¿Te cansabas, verdad?», dije despacio, mirándola a los ojos. «No de mí. Te cansabas con él». El golpe fue preciso. La frase la atravesó por dentro. Lo vi en el temblor de su labio, en el pánico de su mirada. No dijo nada. Se levantó de golpe, tirando la servilleta, y salió corriendo del restaurante sin mirar atrás. Yo me quedé sentado, observando su copa llena. El vino brillaba bajo la luz como una burla perfecta. Respiré hondo. No sentí alegría, no sentí dolor, solo una calma limpia, profunda, que no había experimentado en meses. Aquella noche comprendí que la verdadera venganza no es destruir al otro. Es volver a mirarse al espejo sin odiarse a uno mismo. Cuando todo termina, no suena un portazo ni una explosión. Solo queda un silencio distinto, el que anuncia que, por fin, has soltado. Aquella noche dormí como no lo hacía desde hacía meses, no porque me sintiera en paz, sino porque ya no había más batallas que librar. El dolor había dicho su última palabra. Al amanecer, regresé a casa. Ella estaba allí, sentada en el sofá, con los ojos hinchados y el teléfono entre las manos, como si esperara que la culpa le respondiera. «¿Podemos hablar?», susurró con la voz rota. «No hay nada que hablar», le contesté sin dureza, solo con certeza. Saqué los documentos del divorcio y los dejé frente a ella. «Todo está preparado. Ya no necesitas fingir». Su cara se quebró en un llanto desordenado. Decía que había cometido un error, que aún podía salvarse lo nuestro. Pero lo que escuché no fue amor, sino miedo. Miedo a la soledad, a perder el techo, a enfrentar su propio reflejo sin disfraz. Los días siguientes fueron un eco de súplicas, mensajes, llamadas, promesas que sabían a recicladas. Una noche incluso me esperó frente a la oficina. Lloraba dentro del coche, con el maquillaje corrido, pidiéndome otra oportunidad. «Lo terminé con él», decía entre lágrimas. «No quiero perderte». La escuché sin interrumpirla, pero dentro de mí ya no quedaba espacio para su voz. Algo se había roto de forma irreversible. «No me duele lo que hiciste», le dije despacio. «Me duele haber dormido a tu lado tantos años sin reconocer quién eras». Se quedó callada. Solo el sonido del motor la acompañaba cuando di media vuelta y me alejé. Fue entonces, mientras caminaba sin mirar atrás, cuando comprendí que la herida había dejado de sangrar. Con el paso de los días, los rumores comenzaron a circular. Algunos amigos se distanciaron, otros llamaron para contarme las versiones que ella inventaba. Decía que yo era frío, que no la escuchaba, que la empujé a buscar afuera lo que no encontraba en casa. No respondí. Entendí que la dignidad no se defiende discutiendo, se defiende con silencio. Mientras ella se perdía en sus justificaciones, yo empecé a reconstruirme, sin prisa, sin espectáculo. Volví a descubrir el placer de lo sencillo, el olor del café, el ruido de la lluvia, el sonido de mis propios pasos al volver del trabajo. La soledad que antes dolía, empezó a parecerme libertad. A veces el recuerdo volvía, pero ya no con rabia, solo como una sombra que pasa. Comprendí que el amor no se destruye cuando te traicionan, sino cuando dejas de respetarte a ti mismo. Y yo, al fin, había recuperado ese respeto. Semanas después, el divorcio fue oficial. Cada firma fue un cierre lento, casi ceremonial. Cuando el juez pronunció la sentencia, ella rompió a llorar. Yo no sentí nada, ni pena ni triunfo. Era como si todo hubiera ocurrido en otra vida. Firmé los papeles, me levanté y salí sin mirar atrás. Afuera, el aire parecía otro, más liviano. Por primera vez en mucho tiempo, respiré sin peso. Volví a la casa, mi casa ahora, y la encontré distinta. Vacía, sí, pero en paz. Sin su perfume flotando en el aire, sin su rastro en los cajones. El silencio ya no era enemigo. Era descanso. Pasaron los días. Siguió escribiéndome. No buscaba reconciliarse, buscaba absolución. Me contaba que él la había dejado, que se sentía sola, que todo se le había derrumbado. El desenlace previsible de los cobardes.
Solo respondí una vez. Lo que destruiste no fue nuestro matrimonio. Fue la fe que tenía en ti, y eso no vuelve. Después, nada más. Desapareció. Cambiaron su número, sus redes, su nombre en la ciudad. Su ausencia se llevó el último hilo de mi pasado, y con él, la última sombra de culpa que aún me quedaba. El tiempo siguió su curso, y poco a poco, la vida comenzó a devolverme aquello que me había arrebatado. La confianza, la calma, la risa. Empecé a salir los fines de semana. Me uní a un grupo de senderismo. Conocí gente nueva, ligera, sin máscaras. Al principio, contar mi historia dolía. Luego dejé de hacerlo no por negarla, sino porque ya no era mi historia, era solo un recuerdo. Aprendí que nadie se rompe por una traición. Uno se rompe cuando se aferra a lo que ya no existe. Y yo había aprendido, al fin, a soltar. A veces perderlo todo no es una tragedia. Es la forma más pura de empezar de nuevo. A veces, la verdadera victoria no está en ganar, sino en no necesitar pelear más. Con el tiempo, su rostro se fue borrando de mi memoria. A veces regresaba en forma de destello, una risa que se parecía a la suya, un perfume familiar en la calle, un eco de algo que ya no dolía. Y fue entonces cuando entendí que, por fin, estaba curado. No quedaba rencor, ni tristeza, ni deseo de revancha. Solo un silencio tranquilo, ese que llega cuando el alma, por fin, se queda en paz. Pasaron casi 2 años hasta que la volví a ver. Fue por casualidad a la hora del almuerzo, en un pequeño restaurante del centro. Yo hojeaba un periódico, distraído, cuando una voz pidió algo al camarero. Levanté la mirada, y ahí estaba. Sola, más delgada, con los hombros encogidos y una mirada vacía, como quien ya no espera nada. No me vio, y yo tampoco quise hacerme ver. Durante unos segundos, la observé en silencio. Había en ella una tristeza profunda, la misma que deja el naufragio cuando todo se hunde, y no hay nadie más a quien culpar. Parecía buscar algo que ya no existía, tal vez una versión de sí misma que se había perdido para siempre. Pagué la cuenta, me levanté y salí sin que me notara. No hubo rabia, no hubo nostalgia, solo una certeza suave, casi amable. Ya no quedaba nada pendiente entre nosotros. Esa noche dormí profundamente. No por cansancio ni por olvido, sino porque, al fin, había perdonado. No a ella, a mí mismo. Por haber creído que el amor, por sí solo, podía mantener a flote un barco que hacía tiempo navegaba a la deriva. Hoy miro atrás y apenas reconozco a ese hombre que fui. Aquel que justificaba excusas, que confundía resignación con paciencia, amor con costumbre. El que pensaba que solo estaba cansada. La verdad, esa verdad que antes dolía tanto, ahora me parece simple. No estaba cansada de la vida, ni del trabajo, ni de los hijos. Estaba cansada de fingir. Y en ese fingimiento, poco a poco, se consumió lo que fuimos. A veces pienso que todos necesitamos rompernos alguna vez. Solo al caer descubres de qué estás hecho realmente. Yo creí que la traición me había destruido, pero no fue así. Me reveló mi propia fuerza, esa que solo aparece cuando ya no te queda nada que perder. Perderla no fue una tragedia. Fue una limpieza. Una forma violenta, sí, pero necesaria, de sacar de mi vida todo lo que me pesaba. Con el tiempo aprendí a mirar el pasado sin rabia. Comprendí que las personas no siempre se van. A veces simplemente dejan ver que nunca estuvieron de verdad. Y eso, lejos de doler, libera. Ahora camino sin miedo, sin expectativas imposibles. He vuelto a reír, a compartir, a amar con calma. No con la ingenuidad del que no conoce el dolor, sino con la serenidad del que ya no teme perder. Porque después de todo, entendí algo que me costó lágrimas y noches en vela. El perdón no es para quien te traicionó. Es para el que sobrevive y decide no volverse igual. El amor no siempre vence, pero el que aprende de la caída ya ha ganado.